Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Local Content Board na wan grupu sma di presidenti Chandrikapersad Santokhi komandi fu luku a kwaliteit nanga ala tra sani fu funamku ala sani di e meki dya na ini Sranan kondre. Den sa mu yepi Granlanti a tapu strukturu fasi fu seti lin di e go abra tori disi, so meki Granlanti kan du bun sani. Te leki 31 yuli fu a yari di e kon, den sa abi a wroko disi a tapu den skowru. Presidenti Chandrikapersad Santokhi instaleri a grupu disi a tapu 22 augustus di psa de. Granlanti gi wantu sma komandi fu go sidon na ini a wrokogrupu di den e kari Ontwikkeling Palmolie-industrie Marowijne fu go du ondrosuku fa a didon nanga a kafesi fu a palmolie proyekti na ini Marwina, Patamaka. 3 yari langa den sa abi a wroko disi a tapu den skowru, èn den sa mu luku tu fa a didon nanga ala papira wroko, ala agri di meki nanga China Shong Heng Tai. VTLS na wan grupu sma di abi truck e rei hebi lai udu nanga den sortu sani dati. Den disi bondru densrefi, den sidon taki makandra nanga wan wrokogrupu di presidenti Chandrikapersad Santokhi kari kon na libi fu luku fa a lasi di den lasi ini den ten fu a dyugudyugu na Pikin Saron kan seti kon. A grupu fu presidenti makandra nanga VTLS ini wan ten fu 6 mun wroko puru fa a sani kan seti. Granlanti abi na ede fu seti tra lin te wi e taki abra syow udu tori, a safety sa mu luku moro bun. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.